Kerala rongsopi Trivandrum along kepadopon 4th National Master Games Badminton kepathu along Karbi Anglong pen kachepatedun atum angbong pen bang 14 abangphu bangphi atum nongme ekevanpi. Karsotang anokjir ke apor aling le humjok ta saiklem ime pu asonsi Karbi Anglong arat ta kapathu anat kethek abang ke-ongthu ong. Ajat apor ahut setame methang kethek ason kachepatedun pen nong-e ekevanpi aphai dopik hangjanglo. Lason thakthaksi Kerala rongsopi Trivandrum along kepadopon 4th National Master Games Badminton kepathu along Karbi Anglong pen kachepatedun atum angbong pen bang 14 abangphu bangphi atum chepatedun pen kehai anong-e evanpilo. Bangso along Doctor Jacqueline Teronpi, 55 plus category along gold medal kethom, Sampri Terangpi, 35 plus category along gold medal kethom, Jubina Beypi, 40 plus category along bronze medal hini lapen silver medal isi, Thong Teron, gold medal isi, silver isi, Kareng Tissopi, 45 plus category along bronze medal isi, Melody Ingtipi, 40 plus category along bronze medal hini, Khelan Ronghang, 30 plus category along gold medal isi, silver hini, lapen Vivid Ranjan Bhuyan, 35 plus category along silver medal isi, Gyan Ranjan Bora, 45 plus category along bronze medal isi, Mantu Kumar Bhagawati, 45 plus category along bronze medal isi, Arundhuti Gogoi Bora, 55 plus category along gold medal isi lapen bronze isi. La kadokave atum ta methang kethek ason lapen kachepate anatthu aning kehang parpik pen ajoksi non apor Karbi akhei aphan nongme evanpilo. Lasi la-an sose kepathu anat kepaphrangdun thubomji aphan ahirjume hangpidunlo. News report, Karbi Anglong Live.